Juju bekkunore. Karbi Anglong District Assamot Borlongfer thana bidire Tripura bosti guri ekkan adam age, jiyot ki hoyekko Chakma poribar agon. Ar tarar onek somossa elo, jemon pani, podgat, school, current. Se somossani lonei loi tara sroddheyo Prepal Bhante idu hoda hona suru gurilak hoyekjone. Ar tara sroddheyo Prepal Bhante hoda duri 2020-ttun duri Assam government-or Water Supply Department-o idu somoy somoy sidi legali gocchon, jiyani naki tara register post-e padiyon doi. Ar tarattun somossani lonei loi hono officer ba montri idu ja no pore. 6 mas age Assam sorkare tarare 1 koti tenga sanction gocche deep water boring guribatte Tripura bosti idu. Se pore sorkare boring-o guriyo di. Ikku se boring-ottun pani tuli ai adamot pani supply guribatte sorkare pipe ani ai tolloi, jaote jadi guri pani supply guri pare pa. Siyenor hiju video ejo sei salen.